Message kɛɛliw bɛɛkɛ kɛ ɣöö Par Kuol bäkɛ kɛn delegate ni kä bä ni Nuɔrä thi̱n. Ba mi dan ɛ kɔa lat kɛ 2013 tha̱a̱ŋ Nuɔrä tëë kɔn ni wa wä kur na Marial Benjamin tëë jakɛ ni ni wiaa kuɔrɛ jɛ wä Nuɔrä kakɛ ni. So bikɛ ben ba liak gan Nasir ba bä kur, ba liak gan Pangak ba bä kur nhiam UN ko UN tekɛ cholesterol bomb ca gɔr piny. Mi ŋa̱c kɛ na diaal wun ni ɛ Nuɔrɛ ca kɛ bok kɛ cholesterol bomb ɛ ja̱a̱ŋ. Ba bä gak kɛ ni ko̱r ciɛ ko̱r ja̱a̱ŋ ni kɛn Nuɔrɛ. Ɛ ko̱r nyieny ni Nuɔrɛ nyieny ni kɛn kɛ kum. Ba bä go̱r kɛn ni nyɛ ba bä clarify mi jak kɛn kɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Ca ku jɛn ɛ kɛ nhiam ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn gaat kɔn kɛn kɔn bi ben kɛn. Nɛnɛ duŋ cɛrɛ mɛ la te na kɛɛl kɛ te Nuer community te thi̱n. Ciɛ ta̱a̱ ɛ walkä. Nɛnɛ mi go̱o̱ri ɣöö dee organize gɔaa. Dee na wä New York mɔ cäŋ kɛ tham. Dee na dee kɛ wä New York go̱o̱rɔ dee organize gɔaa. Nɛnɛ go̱o̱rɛ ɣöö dee organize gɔaa dee na diaal dee na wä New York. So dee UN dee wä nyuɔth jɛ ɣöö nɛ yɛ ti. Lar kɛn ɛ kacä kɛn. Dee nɛ warɛga ni cholesterol bomb tëë kɔn ɛ ca bɔn a kɛ Nasir. Dee nɛ kɛ naŋ mɛ gat tëë kɔn ɛ ca waŋ mɛ cieŋ ti ca waŋ kɛ Nasir. Dee nɛ kɛ naŋ mɛ bon mi ca bok dil wal kä Pangak. Dee nɛ jɛ naŋ mɛ bok ɛ ca bok nɛ garɛ bin tiɛ wunɛ mi kä Mayom. Dee nɛ jɛ naŋ, dee nɛ picture diaal kɔn tëë kɔn dee nɛ kɛ naŋ. Dee nɛ wä New York. Dee rɔ muc cäŋ mi gɔaa mi dee nɛ wä thi̱n. Kä dee nɛ ti ŋuan kä yɛn ji̱ organization kä yɛn ji̱ a i̱ ɣöö derɛ ben bä derɛ wä dee na participate lɔŋ kɛ ɣöö Par Kuol ciɛ kuäär a i̱ ɣöö kä thilɛ mi naŋ jɛ kä a i̱ ɣöö ca cɛ jiɛn kä a i̱ ɣöö ciɛ nyin kuäär. Dee gɔ̱a̱r kä yaftänɛ kä dee wä kä dee na wä kɛ UN dee na wä cuɔ̱ŋ dee na demonstration dee wä lɛl kä New York. Dee na wä dee demonstration dee wä lɛl. Kɛ ɣöö mi nan mɛ si nyan in cia jiɛ mi lar kɛ ɛ garɛ mɛ ɛ number 3 kä South Sudan ila bɛ gar puɔc na kun mi lat jɛ nɛ gal tekɛ mɛ bekɛ. Ya tekɛ jalɛ but we don't care kɛ jalɛ but we care about nɛ ba lia Nuɔrɛ ba bɛ deny ɛ Par Kuol kɛnɛ kɛ ti bä kɛ delegate ni Nuɔrɛ ti bä kɛ New York kɛnɛ ba lia Nuɔrɛ ba bɛ deny. Kä ba bä lar cärɛ mi cia Kuol liŋ nhiam dɛ Par Kuol cia liŋ tetɛ dɛ mi latdɛ jɛ wunɛ nɛ. Ɛ Nuɔrɛ nyieny ni kɛn kɛ kumɛ kɛ kac. Go̱r kɛ ɣöö ba kac ba bä lar kɛn ɛ Nuɔrɛ nyieny ni kɛn kɛ kumɛ. Kä thilɛ Nuɔrɛ ti nyieny kɛ kumɛ, Nuɔrɛ nyieny ni kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ kɛn pɛk kɛ ɣɔk nath, ja̱a̱ŋ kɛn nak kɛ na. Go̱r kɛ ba bä cuth kɛn ba wi̱i̱ jäŋ ba kueŋ wi̱i̱ kum, kumɛ ŋa kumɛ ja̱ŋ. Ba kueŋ wi̱i̱diɛn jiɛ nan te na thin te di mɛ min go̱rɛ wä yɛn diaal bia ker yɛn Nuɔrɛ diaal. Bia ŋa̱c Stephen Par Kuol a jɛ ram min bä kɛn MP ni kɛ te bä kɛl ca kuany ni MP ni Nuɔrɛ bä. Ciɛ ŋa̱n MP Nuɔrɛ ya muc kɛ yio̱w kɛn kuany kɛn ca ciöt kiɛ lat. I think mi wa gua wä jiɛ run, I think wä te ram ŋäc kɛ run ba kɛ forward a dhɔl ba wä kuny ci, lakin ciɛ ŋa̱c Stephen Par bɛkɛ kɛn a delegate ni Nuɔrɛ. Bäkɛ kä New York ŋuɛŋɛ kɛ thäm. Ba wuni nɛ ca na bok cholesterol bomb ba bɛ gaakɛn. Ba wuni nɛ ca Jikäny ca kɛ bok cholesterol bomb ba bɛ gaakɛn. Jikäny community kɛnɛ Pangak community. Gua̱th tëë kɔn nɛ ca bok kɛ chemical kɔn go̱o̱r ni wä banɛ cuŋ thi̱n. Ɛmɛ rɛy mäni bok kɛnɛ luŋ cuk. Gua̱th diaal tëë ca bok wä mäni Bintiɛw, gua̱th diaal tëë ca bok go̱o̱r ni wä banɛ dee nɛ wä dee na jal kɛ yaftɛ nɛ kiɛn. So nɔnɔ ɛmɛni yɛn ji̱ Canada go̱o̱rɛ yɛ. Derɛ ben yɛn ji̱ Canada bä kɛ kɔn New York wä ni mi thiääk kɛ yɛn ɛ lɛn ji̱ Canada. Ɛmɛni kɔn ji̱ America wä ni mɛ dee na wä cäŋ na ni mi ben kɛ Par Kuol kɛnɛ delegate nɛ kiɛn. Derɛ muc kɛ cäŋ kɛl mi gɔaa. Mi banɛ jiɛn thi̱n banɛ wä kɔn diaal. Ɛ cäŋ banɛ gɛɛr kɔn i̱ tekɛ USD ba rɔ jɔr thurbil. Go̱rɛ wä banɛ wä bi na wä New York ba wä gaa wä ni nɛ. Kɛn ni kɔn i̱ bok kɛ na cholesterol bomb. Nɛ ti ca na bä banɛ wä lar UN ca na bä cholesterol bomb mi a bä nɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ku tanɛ kɛ evidence nɛ kɛ a jɛn gua̱a̱ŋ gua̱a̱ na lotdɛ wä ni nɛ banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan kɔn Nuäärä. Banɛ jɛ wä la̱thi̱n banɛ wä la̱r jɛ New York. Go̱rɛ wä Nuer community. Go̱rɛ bɛ warɛga gɔ̱r. Garɛ a thɔan. Mi lut rɔɔdɛ la garɛ a thɔan. Go̱rɛ wä bi wake up at this time bi warɛga gɔ̱r. Yɛn ɛ ga cɔk cɔk. Go̱rɛ jɛ ɣöö bia warɛga bia gɔ̱r bia nyuur. Bia warɛga bä gɔaa ba draft ɛ Nuer community. Ba lar kɔ Nuɔri ti ca nä ca kɛ bä kɛ lɔ thurɛ ba mɛ kɛ nɛy ti bä ti. All around the United States go̱rɛ wä bia jɛ liŋ ɛn wä nɛnɛ. Garɛ mission in bɛ kɛ ba bä ga̱a̱n ni wä Nuɔrɛ kakä bä kɛ kɛ lɔ thurɛ ba mɛ min jäl kɛ par kun. Bɛ bä ga̱a̱n ni wä Nuɔrɛ kakä bä kɛ kɛ lɔ thurɛ ba mɛ. A jiɛn in no̱o̱ŋ par kol mi ca kuany ni jɛ. Kä bɛ bɛ gaat jɛn kɛ lɛpɛ kɛ ŋäc kɔn kac par kol. Ŋäc kɔn par kol kɛ ca puth nhiam ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛ ram mi ca puth nhiam kɛ bɛ bɛ gaat ɛn wun ni Nuɔrɛ kakä bä. Nɔnɔ jɛn bɛ ŋä ram bä kɛ yɛn wut dial mɔ ɛŋä kɛ thɔm yɛn wut dial jɛn ba bɛ kuën yɛ wun ni. The next step ɛ wä ba cuɔ̱ndan ba gaat ba wä kɔn gaat ni baŋ. Nyieny ni kɔn lɔrɛ. Ɛ jɛn ci ben kä biɛ bɛ gaat gaat kɔn. Nɛnɛ biɛ bɛ gaat gaat kɔn. Biɛ bɛ gaat na par kulä. Kɛnɛ ji̱ käny ti ca kuany tɛ ji̱ käny mi a kuany mɛ mɔ MP mɛ a wä bɛ kulɛ wä represent wä nɛnɛ. Ɛ Nasir ti mi a la thin ɛ Galta ji̱ Nasir kɛnɛ gak wur mɛ mɔ wur Nasir kɛɛl ca kuany. Kä ca wur ga ja kɛɛl ca kuany kɛ jɛn dhol pan ka ko gua̱th ti kɔn ca na nä thin ca kuany ni ji̱kiɛn. Gua̱th ti kɔn ca na nä thi̱n ɛ kɛn ya ji̱kiɛn kuany kɛ wen bi raan wä ŋäŋ raan Pan Gak. Bɛ bi Par Kuɔl wä ŋäŋ raan Pan Gak. Kä ŋän wazir. Thilɛ mɛ ci tuɔɔk kä Pan Gak. Kɛ ni nyi kɛn kɛ kumɛ ji̱ Pan Gak. Bi raan Nasir bi ri nyɔk bi ŋäŋ raan Nasir. Thilɛ mɛ ya cä fɛ kumɛ nɛ ri nyi ni kɛn kɛ kumɛ kɛ warɛga ti bɛ kɛn tɔ. Bi raan mi ruac kä Gaa-jaak ɛnɛ ɛn ca bok kä Loŋ Cuk, ca bok ni Loŋ Cuk gak ni kɛn kɛ kumɛ. Jɛ ni bɛ kɛn nɔnɔ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn Nuɔrä. Mi wanɛ jɛ pal wä nɛnɛ banɛ pal wä ba par puɔ̱nydan. Ba par puɔ̱nydan cärɛ kɛ warɛga läth gɛ mi ya par puɔ̱nydan mi wan lät ni kui̱c. Bä ruac thi̱n kɛ jɛn juɔmɛ kɛɛliw. Kɛ wä bɛ la remind kɛ yɛn ciaŋ wä nɛnɛ ben Par Kuɔl kɛnɛ garä wa gɔany ni kɔn ɛ kɛn. Bä kɛ ba bä gɔany ni kɔn ko ba kɛ thiec kä mi cia civilian ɛ bo̱kɛ. Ba kɛ thiec kä mi cia na bo̱kɛ UN ko warɛga dial tekɛ nhiam UN. Bä ko bɛ bä ga nɛ ga Nuɔrä pua̱nykiɛn. Bikɛ wee ɣee ko̱r ɛmɛ cɛ ko̱r Nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ ko UN cɛ cop kä kɛ. Ɛn ɣöö ko̱r ɛ kam Nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r Nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ba bɛ ga kɛn ga Nuɔrä. Ɛ ko̱r ɛ cɛ ko̱r Nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ ko ca kɛ kueŋ nhiam. Ɛ ja̱a̱ŋ ko biɛ bɛ ga nɛ kɛn ga Nuɔrä. A jɛ nan tanɛ thi̱n ɛ yɛn diaal kuɛ share ɛn video mɛ. Bia ŋa̱c Par Kuɔl kɛnɛ ga Nuɔrä ti ca kuany. MP nä ka MP mɛ bä kä UN ka mɛ nɛn ɛ jɛn MP ɛ kɛn MP ni ti ca kuany ti MP ni mi̱eth ti ti no̱o̱ŋ kɛ ti. Tɛkɛ MP ni ti no̱o̱ŋ kɛ ti tɔ MP ni mi̱eth ti no̱o̱ŋ kɛ bar ba kulɛ bä rɔ pɛ ɛ kɔn ji̱ MP ni nɛn ɛ kac. Ci nɛ diɛɛr kɛ wä bä kɛ ba na bä gɔany ŋän ɛ ŋän taxpayer cäŋ lar jɛ kɛn ɛ gar puɔ̱i bi nɛ wä ba tuam mi jiön nɛ tɔk go̱o̱r nɛ kɛ ɛ kac kä kɛ. Thilɛ inciting mi la nɛ ni ɣöö la jiön ni muath ni lua̱n nɛ kɔn ti kɔn tɛɛr yɛ. That's it. A jɛn ikunɛ mɛ yɛ inciting nɔ bi nɛ wä kɛ makama kɔnɛ kɛ Par Kuɔl ma Par Kuɔl US citizen. A jɛ bä bi nɛ bɛ wä makama kɔnɛ jɛ mɛ bɛ känɛ. I'm a veterans. Jɛ lar kɔnɛ jɛ. Ɛn ti ŋä ra lɔrɔ mɛ duac ni ŋä lɔrɔ sakit. Ɛ kɛ bä. Lakin mi liɛ lar yɛ. Ɛ wä duun cuɔ̱ɔ̱ŋdun go̱o̱r kɛ birthday a Par Kuɔl. Ɛ go̱o̱r ba birthday cɛ rɛ kɛ 2013 go̱o̱r kɛ birthday a Par Kuɔl. Kɛnɛ group dɛ mɛ ca kuany. Par Kuɔl kɛnɛ group dɛ mɛ ca kuany. Go̱o̱r kɛ mɛ bath kɛ cuɔ̱ŋ Nuɔrä kɛn. So jɛn bia ŋa̱c yɛn gaat Nuɔrä ɛn ɣöö cuɔ̱ŋdun kä ɣöö ca ɛ bo̱ kɛ class rɔ bam ba bɛ bi Par Kuɔl kɛnɛ nɛɛkɛ ti bä ba bɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛn te pa̱ny cäŋ ji̱ ram mi nhɔk Par Kuɔl nä wän kuëë ŋa̱c Par Kuɔl te pa̱ny laarä jɛ ji̱ Pan Gak ti kɔn. Ɛ go̱o̱rä kɛn ɛ ko̱r ji̱ Pan Gak ni di jiɛ ram mi la no̱o̱ŋ nɛɛkiɛn ni di jiɛ. Kä ji̱ ram Pan Gak ku ŋa̱c ji̱ te ji̱ Pan Gak ti kɛl kɛl a thi̱n ti lop lop piny. La nhɔk kɛ wä bi ram lop lop. Ŋa̱c yɛ kɛ yɛn ti a lop lop, ti a lop lop kɛ ɣöö ɛn Par Kuɔl ɛ raan, ɛn Par Kuɔl, Par Kuɔl ɛ raan, ram mi nak cie manä. Lop lop dun bia ku nɛn ɛ pa̱ny yɛn kun a bɛ gɔany ɛ Par Kuɔl ɛ mi kuɛ a bur kuɛ a support. Nhɔk ni cuɔ̱c in ti a thi̱n yɛn kɔn ti a rɛy cuc yɛ. Nhɔk ni cuɔ̱c in ti a thi̱n ji̱ yɛn ji̱ Pan Gak a jɛn Par Kuɔl ni bi ben kä New York. A jɛn ga̱a̱c in no̱o̱na ni bä mi ca kueŋ nhiam ɛ ja̱a̱ŋ kä ɣöö bɛ ja̱a̱ŋ bɛ lony kä mec kɛlɛ diɛn. Kɛ ɣöö ji̱ cɛ jiön ni ja̱a̱ŋ mi cɛ ŋa̱c ɛ mi jiɛ cɛ bɛ Nuɔr go̱o̱r bɛ Nuɔr jiɔ tɔ̱ŋ waŋdu. Bi Nuɔr waŋdɛ kul tɔ̱ŋ lap jɛn. Bi Nuɔr kɔ cä waŋ tɔ̱ waŋdɛ bɛ jɛ kä tɔ̱ŋ ji̱n kɛ yat bi waŋdu dee jiö ran tɔ̱ŋ tɔ̱ŋ waŋdu. Dee jiö nar ɛ cie muɔɔr ɛ lar ɛ kakɛ näk ni ciaŋ. Dee jiö lar ɛ cie muɔɔr ɛ gal tanɛ tam ni bi jiö pa̱ny lar ɛ gaat ku cik la na gaat kɛ kɛ na gaat ku cik la na di wee gaat kɛ cik la na kä daa bi kɛ ji̱n kä kulɛ ran di. Mɔ ji̱ raan kulɛ raan di ma ji̱n ɛ gaat ku kɛ cik ɛ naath. Min dee lar yɛ ɛ wun nɛ beni bɛ Par Kuɔl Go̱rɛ guɛc kɛ kɔn diaal ben bɛ jɛ New York go̱rɛ guɛc kɛ kɔn diaal. Kä ŋa̱c jɛ bä pa̱a̱r bɛ ben nɛ Nebraska dɔ̱ŋ bä duɔl kɛ naan kɛ Nebraska bä ben ya diɛ diaal kɛ pany bä dɔ̱ŋ bä duɔl kɛ Nebraska. Thilɛ diɛn kɛ ji̱ Käny, thilɛ diɛn kɛ ji̱ Pan Gak, thilɛ diɛn kɛ Gaajiök, thilɛ diɛn Gaajaak, thilɛ diɛn ji̱ Bitiɛw ti bä duɔl kɛ dhaat wä pa̱a̱r. Ben bi ben jɛ mɛ ŋa̱c jɛ nɔnɔ ko yɛn ko kɔn Nuɔrä. Nɔnɛ wä ŋa̱c ni wä ba rɔ kɔa̱ di. Ŋa̱cnɛ wä banɛ rɔ kɔa. Ŋa̱cnɛ jɛ ba rɔ kɔa tamam kɛ ɣöö kɔn ŋa̱cnɛ kɔk kɛ rɔ̱dan. Canɛ rɔ nhɔk nɔ a rɔ kɛ nɛn i̱ bä ca̱ŋ bä gulɛ pany nɛ ti 120 pany ti. 600 dirɛ, 60 kä kɛ dirɛ ni kɛ ni kɔn ti lo̱k kɛ jɛ lat ɛmɛ. Ba bä go̱r wum lat kɛ dɛŋ. 40 kä rɔ̱diɛn dɔ̱ŋ kɛ ni kɔn nhɔk kɛ jɛ lat kɛ dɛŋ ɛ luŋu kɛ ɣöö kɔn canɛ ŋi̱i̱c kɛ rɔ̱dan wun ɛnɛ. Ram mi gɔaa kualɛ cɔl ram mi jiääk ba ram mi jiääk banɛ cɔl ram mi gɔaa. Ɛ jɛn canɛ ŋi̱i̱c rɔ̱dan nɔnɔ. Ram mi jiääk ɛ jɛn ram kualɛ luɔth ni jɛ mar cɔl ram mi gɔaa. Kuɛ ram mi gɔaa kuɛ jɛ ram banɛ kur kueth ni jɛ kɔn. Ɛ mi canɛ kui̱ wi̱i̱dan nɔnɔ kä mi te cieŋ ɛ Nuɔrä. Nuɔrä ti nyin ŋuan. Cia ni tɛk wun ɛnɛ bi na ram mi gɔaa ca ku ciɛ ram mi gɔaa. Ba ku yini ram mi jiääk bi ram mi jiääk bi kulɛ ram mi gɔaa kɛ. It's not a new kä ŋäŋ ɛn dɛŋ cäŋ mɛ la kueth ŋä naath bi ram mi jiɛn bi kueth. Ŋa̱c jɛ wun ɛnɛ lo̱k kɛ ram mi gɔaa nhɔk kɛ ram mi jiɛn. Ram mi kueth naath ram mi la ti jiɛ jɛ ram kua nyin kɛ lɛ guic kua dɔl lɛ jɛ kɛn ba ku lo̱k jɛ ram mi gɔaa nɔ kä kueth ni naath. Ram mi la ni wä cɛ la kueth mɛni jɛ ram mi nhɔk kɛ ni jɛ. Lakin ram mi jiön a gaan ti kɛ kueth ci kɛ gɔw ti kɛ kɔn i̱ di kɔn kueth. Ca nhɔk kɛ kɛn nhɔk kɛ ram mi kueth naath ci mi la kueth naath bä ram bul cɛ la kɛ ji̱n wär nyaŋ rin kɛ la kɛ gan mi la kueth ŋa stupid. Ɛn ni ti kɔn kɛn nhɔk kɛ ni kɛ. But ɛn ca bi kueth bä la̱r jɛ yiëë wä ŋän cɛ bo̱ ca bi kueth lakin ŋän muath thok wä muc ŋa̱c ni ti ma yɛn ti bä target. That's it. Ŋa̱c ni ti ma yɛn ti bä target lakin ciɛ wen raan dee target no. Lakin mi bä la̱r yɛ a jɛn wä nɛnɛ kɔn yɛn nɛy ti kɔn yɛn Nuɔrä kɛnɛ organization ni kun diaal go̱rɛ wä banɛ wä New York. Banɛ Parkol kɛnɛ kɛ ti bä banɛ kɛ wä counter kä banɛ kɛ wä nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä nɛy ti ba bi kɔa̱n kɔ kɛn kɛ nɛy ti kɔn ca jur ɛ kumɛ ba bi kɔa̱n ɛ gäthi yɛda kɔn ca kɛ bo̱o̱k kɛ lɔ thorɔ bam kɔn ca nɛy kɔn nä te nɛy kɔn rɛy pi̱i̱nä thilɛ mi lat ɛ kumɛ kɛ nɛy kɔ na li̱w kɛ. So banɛ kɛ gɔ̱r kä ba kɛ wä lat. Lakin beni bekɛ kɛ baba gan kɔn bia ŋa̱c ɛ ɣöö riɛkdan ɛ kɔn kärɔdan cɛ kɔn jiö mëëdan yɛn duɔrɛ riɛkdan ɛ kɔn kärɔdan. Cu tha̱a̱ŋ an kulɛ guic ciɛ lat ni mi jiɛ cɛ wä riɛkdan ɛ kɔn kärɔdan. Mɛ ka riɛkdan thuk kɔn kärɔdan kä cɛ bi thuɔɔk riɛkdan. Riɛkdan ɛ kɔn kärɔdan cɛ lät thi̱n ni̱n tëë kɔn. Ɛ mäni mëëdan ɛ wa tɛkɛ gua̱a̱ mi cɛ wä thi̱n mi dee wä duɔl kɛ na thi̱n. Cuɔ nyɔk cuɔ duɔl wä nyɔk kɛ council kan ti däkɛ te pek te pany ci nɛ go̱o̱r däkɛ te pek kɛ ti. Dee nɛ kɛ moc kɛ pek kɛ ti kan. Dee nɛ kɛ moc kɛ pek. Dee nɛ go̱o̱r panykiɛn. Ca this time dee Nuɔr go̱o̱r panykiɛn dee go̱o̱r Nuɔr mi jiɛ a jɛ Nuɔr nan dee nɛ moc nɛ jɛ eliminate ca dee go̱o̱r Nuɔr mi gɔaa. So jɛn dee lar yɛ lakin kɛ kui̱ kɛ wä duɔr mi cɛ organize la bɛc latdɛ. Jɛn dee la dee jiön nɛ kɔn riɛkdan kɔn kärɔdan. Riɛkdan kɔn kärɔdan go̱o̱r ban lät thi̱n a bum. Nɛ ŋän dɛŋ mi jiakä lo̱o̱ŋä. Cuɔrɛ ŋä nhɔk mi jiakä mi lar ni ti jiä. Mi cia pur bä pucɛ wä dɛn tɔaŋ mɛ ɛ ram mi jiä lo̱o̱ŋä mara wat. Lo̱o̱ŋä ma la tuɔk ram dhɔriɛn. Mi cia liŋ dɛn tɔaŋ ram mi jiä kɔa yɛ ca mɛ nyin kun kueth yɛ lat ŋua jɔwdun na ŋä ma lo̱o̱matkun ma lo̱o̱ŋä tawali. Cuɔrɛ ŋä nhɔk. Jiɛn bi ciɛ nan gɔaa. Mi tëë ram mi tëë proof mi gɔaa dɛn tɔaŋ ram mi jiɛ dɛn tɔaŋ cɛ mɛ lɛl nuni proof nyuth yɛ Nuɔrä dɛn tɔaŋ ram mi jiɛ. Ba dɛn tɔaŋ ba päl dɛn tɔaŋ kuɔt jɛ bi jam malu ca bi mi ŋa̱c jɛ dɛn tɔaŋ du ŋa̱c jɛ cɛ mɛn ɛ kɔn lat mi dan cäŋ ci ti kɔn kɔn lat kä ci ti jiɛ bi lat kä final ɛ ŋa̱ ram mi jiɛ. Cäŋ ci ti jiɛ kɔn lat ci ti kɔn kɔn lat ɛ cɛ kɔn noŋ ni liɛl liɛl cɛ noŋ yɛ mɔ kä ŋän cɛ bi nyɔn nyɔn cɛ wä noŋ thim da min ɛ ŋa̱ ram mi jiɛ. Mä cɛ wä kɔa ɛ ŋän dɛŋ ruacɛ kɛ yɛ walɛ mɛmɛ cɛ duɔ̱p dɛ bɛ cieny cɛ lɛ wä cɛ wä cɛ rɔ mar jaŋ ɛ ŋa̱ ram mi jiɛ. Mëë ma la burkun naŋ ci malumat noŋ ja̱a̱ŋ cɛ no̱ŋ ni nyin ja̱a̱ŋ cɛ ku no̱ŋ ni kɛ yɛ naŋ ni nyin ku kɔl no̱ŋ ni kɛ ja̱a̱ŋ ɛ ŋa̱ ram mi jiääk. Mi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ja̱ŋ bä dee ja̱ŋ mi riak cakɔ tekɛ tamam mi kɛɛl cakɔ tekɛ vision kɛɛl cakɔ tekɛ aspiali kɛɛl ɛ Dinka ɛ kɛ Baria ɛ kɛ Kuecɔp mi ruac jɛ nɔnɔ ɛ ŋa̱ ram mi jiääk. Raan la ti kɛ loc ruac. Raan la ti kɛ loc ruac mi ruac thi̱n bi wen nɛ cɛ lo̱ ciɛ ŋän dɛŋ duŋ jäŋä cɛ lo̱ cɛ rɛ na la buk rɔw cɛ lo̱ duŋ jäŋä. Mɛn jɛ bia nɔnɔ ŋä yɛn wärä wiaa kɔaŋä cɛ lo̱ duŋ jäŋä. Wärä bi ŋä kɔa bi but ɛn tɔaŋ ci ja̱a̱ŋ lo̱ cɛ kɛ lo̱ ja̱a̱ŋ yɛr ja̱a̱ŋ yɛr nɛ cɛ bä kanɛ kä ja̱a̱ŋ cɛ kɛ lo̱. Jɛ lar yɛ gɔaa ja̱a̱ŋ cɛ kɛ lo̱. Naŋ no̱ŋ yɛ kɛ lär yɛ kɛ ja̱a̱ŋ ca yɛ lo̱ dɛŋ wä lär yɛ kɛ. Yɛn kɔn a luɔc thok bia jiök ɛ lo̱o̱dɛn. Yɛn kɔn ŋuɔ̱t kɛ lo̱o̱diɛn ma nyinkun. Cɛ ɣän ɛ mɛr kä social media walay ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ kɔn kɛnɛ kɔn ɛ kɔn di mɛ ba kɔn mɛ nyɔk kɔ ba kɔn nɛ rɛ panyɛ kɛnɛ kɔn di. Bokɛ na chemical ti ba wä kɛnɛ kɔn. Mɛn jɛn bia lo̱o̱ biaŋ lo̱o̱ for good. Yɛn kɔn lo̱o̱ kä mi lo̱o̱ kä kɛ lo̱o̱ ja̱ŋ biaŋ lo̱o̱ for good. Cɛ lar yɛ gɔaa. Mi biaŋ lo̱o̱ kɛ lo̱o̱ ja̱ŋ biaŋ lo̱o̱ for good. Thilɛ personal problem ɛ nööŋ Simon Gatdit la dee ni jɛ wun ɛ nɛ ŋän. Cä kɛ lo̱o̱ ja̱a̱ŋ for good. Ɛ ŋän dɛŋ cä kɛ lo̱o̱ for good. Yɛn ɛ kɔn nhɔakɛ ja̱a̱ŋ wä gun ja̱a̱ŋ cä kɛ lo̱o̱ for good. Thil ŋä personal problem kɔn Parkul, lo̱o̱n Parkul bɛ kɛn dee pany ba na bɛ gɔany kɛn. Thilɛ personal problem mi tëë kɔn ni kɔn kɛ ni kɔn jɛ cien na thil kɔn personal problem. Thil kɔn personal problem kɔn jɛ ɛn Par, ka kɔn mɛr ga kɔn jɛ, ka kɔn mɛr kuëth kɔn jɛ, ka kɔn mɛr ga kɔn jɛ ɛn Par. Let me clear it for you, Simon Gatdit. Ka kɔn mɛr ga kɔn jɛ ɛn Par, thil kɔn personal kɔn jɛ ɛn Par, ka kɔn mɛr kuëth kɔn jɛ, kä ka kɔn mɛ ba bä ga kɔn jɛ kɛn ti lɛr ti. Gaatdä kɛ Par, gaa kɔn jɛ kɛ ti lät ti jɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn Nuɔrä. Gaatdä kɔn Par, gaa kɔn kɛ ti lät ti ca gaŋ ni wän, wun ka kɔn kɛ ni walɔ. Mëë dee ka i̱ wee cä Par kɔn kɛ. Cäŋ ni ni ca i̱ wee rɔɔdɛ da̱a̱däär mëë ci na wä kiɛt gua̱ŋ ci ti ti a i̱ wee. Ciaŋä mɛ ni ka Par. Liɛŋɛ gɔaa yɛn Nuɔrä. Ni mëë dan ci na da̱a̱ ni mi cäŋ mëë da̱a̱ cä jiɛn ci nyuun kä, ci nyuun ci Par mɛr kɛ. Par ka yɛ kɛ wä bɛ Nuɔrä, ka yɛ kɛ wä kɔn Nuɔrä jɛn lo̱o̱ kä jɛ. Par lo̱o̱ jɛ kɛ kɔn Nuɔrä. Mi nhɔk i̱ Par kam nhɔk ni Par, lakin Par lo̱o̱ jɛ kɛ kɔn Nuɔrä. That's it. Ti kɔ problem kɔn jɛ problem da kɔn Nuɔrä. Ram ma jɛn dɔŋ dee Par kɛ problem kɛn Dɛŋ ti kɔ problem kɔn jɛ. A cäŋ jɛ ben ɛ walɛ cɛ dee mɛr jɛ a gak kɔn Dɛŋ te mi a kɔn gak kɔn Dɛŋ. Cɛ dee mɛr jɛ ca kɔn kuëth kɔn Dɛŋ. Cɛ dee mɛr jɛ a kɔn nyieny kɔn Dɛŋ. Te nɛ kɛ US kɛn. Cɛ dee mɛr jɛ a kɔn gak kɔn Dɛŋ ca kɔn kuëth kɔn Dɛŋ kɛ ca kɔn piɛm Dɛŋ mafi. Nɛ tɛk a i̱ wä ka mɛr kɛ. Apa ai wä yɛn thil Nuɔr thin ma te ji̱ thil ji̱ Par ŋa wee ji̱ Par ŋa kiɛn ca kɛ gɔ. Ɛn kumɛ thil ji̱ Par ŋa bu tekɛ thin na ko̱r wee an tekɛ thin na wun in cɔal duer jak kɔan ŋu ca kɛ gɔ. Ɛ Par ŋa kɛ jiɔ thil na ti thin ma tɛ na ma wa kɛ na Par ŋu kɔ Par ŋa jɛ bɛ na kɔa. Ram mi kä thok ɛmɔ cäŋ ɛ jɔr ɛ lɔ kɔ ti kɔn ka thin ɛ kɛ dur kiɛn ɛ ka thin ŋu cä ran la kɛ ɛmɔ. Leny kɛn ɛ jɛ kak dɛm iɛ kä ŋu cä ran kɛ kɛ mɔ kɛ thin na jak gok ni ka thin ŋu cä ran kɛ kɔ. Kɛ ɣöö raan mi nyuurɛ kɛ nyuur län lär kɛ cɛ thok ɛ cɛ kueŋ cieŋ kɔ bɛ cieŋdä ram ɛ ciɛ dɛ kɛ. Lakin ram mi no̱ŋ lɛp ram ɛ no̱ŋ thok ɛmɔ bä na bɛ kɔa ram ɛ deri ɛ kɛ. Mi ka ɣän ɛ Par ɛ wä Par kɔ na kä bɛ na kɔa kä gɛ dhiɛ mɛ ruac kɔn thi̱n ca na bo̱k kɛ mɛ kɔl gɛ di̱t jiɛ gɛ dhiɛ mɛ ca na bo̱k kɛ mɛ kɔl bɛ wä kɔa jɛn Par ɛ pany yɛn bɛ ni yɔk bɛ bɛ kɔa. Ŋän thi̱n ɛ personal kɛ Par. Lo̱n wä Par bɛ gɛ dhiɛ mɛ mɛ ci na nä bɛ kɔa. Mɛ yɛn cä dueer thi̱n wä cä Par kɛ ɛ rɔ Par bɛ gɛ dhiɛ bɛ kɔa kɛn ti latdɛ panɛ jɛ mɛ wä cä Par kɛ thi kɔa personal kɔn jɛ. Go̱o̱r bɛ clear kɛ yɛn i̱ diaal cualɛ jɛ Par mɔ jɛ interview ti a president bɛ jɛ thok a personal kɔn Dɛŋ. Ram ɛ kään jɛ kɛ 2013 ɛ ŋän wura jɛ ji̱mɛ. Ram ɛ kään Par, Par cäŋ dee li̱w dee pany dee nään tädi. Ram ɛ kään jɛ kɛ 2013 ɛ ŋän wura jɛ ji̱mɛ. Ram ɛ ko̱r jɛ te yäär ram Par. Ma ji̱n kac jɛ yɔn i̱ wur in cɔal ɛ bän put gisis bän put kɔ gisis bän put kuan thuɔɔnä. Ji̱n jɛ dee tɔŋ cɛ na ko̱r cɛ na evacuate. Mi dhim te jɛ te Par idiɛn. Mi lo̱o̱ jɛ Par mi ta person ma dee kɔ wi̱i̱ dee wänä. Dee la naŋ kɛ jɛ nhiam dee ba naŋ ba yɔc bɛ wä nyɔ luc jɔw. Ti kɔ personal kɔn ɛ jɛ ɛn Par personal wä kɔn Nuɔrä, that's it. Cɛ kän yiey ti kɔn tëë jɛ kɛ yiey kä cɛ kän ɛn Par ŋäc jɛ. Cɛ liak ni rɔɔdɛ. Tëë dee jɛ kän wä la ruac na ɛ jɛ na dee ŋɛ na kɔ lɛl ni ɛ na kɔ cim la ruac na lɔ la dɔal ni kɛ kui̱ kä wä ca ji̱ ŋäc ɛ kɛn gal ma bar fek ma bɛ Instagram mi kui̱ ji̱ yiey la ŋäc cɛ. Cɛ dee wä la ni kɛ ti lɛr kä media ŋän cɛ mɛ lel cɛ ŋa kulɛl cɛ kɛn dee bɛ la ni kɛ. Da ciɛ kɛ ba la rat diɛn gɔydu ciɛ la ji̱ lar jɛn ito kin gɔydu ciɛ la di ji̱n. Mi gɔaa mi lɛ kä ran ciɛ la di ji̱n lar jɛ ram nan ci lɛ kä mi gɔaa. Ciɛ la di ji̱n ŋän ciɛ ŋa wulɛl nɛn la bi bi lar kɛ wukit mä ca duɔk kulɛ ba la ran. Simon Gadit, please, with the respect, Par thi kɔ mushkila kɔn jɛ. Jɛn dee lar ji̱n Par thi kɔ mushkila kɔn jɛ. So ma guac kɛ jɛ tam mushkila thi kɔ mushkila. Ram ɛ dan jayɛ kɔ bɛ kɔt te yara ŋän. Bɛ kul te yet ci wal ti ŋän. Cualɛ jɛ Par bɛ kuen yɛ. Ka pal wä ba naŋ ba wä nä thuɔ̱c lɔ wä dee wä nä. Thil ram ya pal, thil ram ya mi naŋ kä nhiamdä nɛ mi wä naŋ mi wä nä nhiamdä ma fi. I sacrifice kä wä nɛy diaal kä kut cu kɔn diaal. I was the chief of evacuation. Go to South Sudan bi raan wä nyɔk thiec ba la̱r ji̱. I did my best. Takɛ wi̱c nɛn ci ŋa̱c jɛ kɛn. Cäŋ mi la raan dee tɔŋ jɛ na kɔn kɔa dee tɔŋ jɛ na kɔn la dɔal nɛ kɛ kui̱ kɛ wä nɛy ti kɔn thi mɛ ŋäc raan ɛ. Ni kɔn rɔ dee tɔŋ jɛ na kɔa dee tɔŋ jɛ ben jam dee tɔŋ jɛ na kɔn lel nɛ dee tɔŋ jɛ na kɔn lel kɛ Jubɛ. Kɛ raan mi kui̱ jɛ rɔal la dɔl jɛ jɛ la dɔal nɛ kɛ jɛ kueth ŋä kɛn ko cɛ kueth nɛ ŋä ram ɔ. Cɛ kueth nɛ ŋä kueth rɔɔdɛ ko kui̱ ŋä. Ko̱ŋ ɛn thilɛ mɛ jiɛm ɛ lɛr nuɔrä yakɛ dee kɔaŋ ɛn dee ŋä dee jiɛn dee nuɔrä ka duŋ go̱r kɔn dee pɛ ma dee lo̱c Jubɛ. Ma dee lo̱c jɔw. Ŋa̱c jɛ go̱r go̱r kɛ ŋäc yɛn go̱r go̱r ŋäc kɛ wä dee lo̱c Jubɛ dee wä lät kɛ Jubɛ ba ŋä moc kɛ lät rɔ nɛn ɛ wä ruac gat puɔ̱ny ni ciaŋ wut nan ɛ kuɛ dirɛ lat ɛn ɛ mɛ thuɔ̱k kɛ wä jiäk ɛ nyinkiɛn. Kuɔn in bɛ cɛ kɛ wä jiäk ɛ nyinkiɛn. Ni bɛ jɛ kɛ ciɛ mɛ cɛ lat rɔ pa̱r bɛ jiɛn. Lat ɛ jiäk jɛ cɛ dik pa̱r bɛ jiɛn bɛ ben kɛ New York dɔ̱k kuɛ jɛ ni ri nyin ŋuan. Pa̱r kɛnɛ MP da̱ŋ kɛnɛ MP nuɔrä kul thuk dui̱c a kuany raan ŋu ba yɛ bɛ lar yɛ walɛ mɛ. Cɛ wä cɛ dik ɛn wä ŋa̱c jɛ wä tɛmɛ lɛr kɛ. Kä ba bi ŋu ba bi kur ni wä ca na bä chemical bam ca na bä kɛ chemical jɛn ba bi kur kɛn. Kä jɛn ba bi cuɔth kɛn kä wä ni nuɔrä kakä bä chemical bam. Kac kɛn ba bɛ lɛl kɛn. Kä jakɛ ni ka nuɔrä. Ɛ wä cɛ lar wä ba kuɛ run raan tan wä den tɔŋ raan kumɛ den la raan kumɛ kä la tin jiɛ kä kumɛ. Yɛn in ba lar yɛ cɛ bi give up tɛ nuɔrä ti mithkiɛn ti a thin ma kɛ liɛn kɛ la ti ti kɛ kɛn ti la di ti. Kä tɛ kɛ siasin bä ti gɔw ti tɛn kɛ nyɛn a iwuɔ bä kä tɛn kɔ bi sin ti ɔkiɛn bä ma kɛ jɛ kɛn la dämɛ. Ko thil opposition kɛl mi naŋä mɛ buɔdɛ ram mɛ gɔaa ni jɛn kä ram mɛ jiɛk cɛ rɛ mɛ cɛ lar ci mi la kueth na nɛy ti kɔn te dɛr nɛy ti kɔn te dɛr. Ti ŋu ko ta dɛr koŋ in cä go̱o̱r koŋ in cɛ jiɛ. Mi wa bi la dee nyin ku ban guac kɔn ji̱ thuɔ nyin ku ti kɔn bi la kɛ ban guac bɛ lɔ ban guac cä ci pal lɛr ku bikɛ lɛ jɔɔy. Kuɛ ram mi lɛ duun bɛ wä jɔɔy nhiam. Mi lɛ ni nuɔrä kɛ mi gɔaa bɛ wä jɔɔy mi lɛ nuɔrä kɛ mi jiɛ bɛ wä jɔɔy. Thilɛ mi ci jɔɔy rɛ tiek kɛ ni ɛŋɛ dɛŋ mi la ni mi jiɛ rɛ pany bɛ jɔɔy. Lar mi lar jɛ kɛ wä bä duɔr jɛ bɛ jɔɔy. Lar ni yɛ wä Par Kuɔl jɛn ɛ bä kä New York ni yɛn nɛy ti kɔn ti go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ. Dun nuɔ̱ɔ̱rä cɛ bi bal go̱o̱rɛ wä bia dun organize gɔaa ni ɛn tääk di ŋut ɛ kekɛ ni ben banɛ wä New York bi na wä ba wä lar ji̱ New York wä nɛnɛ nɛy kɔ yakɛ bä kac jɛ kɛ nɛy tɔmɔ ba wä lar kɛn kac kɛn nɛy kɔ yakɛ bä kɛ lɔs rɛ bam kä ca duel wal ca bä gua̱ humanity mɔ duel wal ca bä kɛn kɛ wä New York kɛ go̱o̱rɛ ba kur kɛn jɛn kua lo̱n Par Kuɔl. A jɛn bɛ ŋä ram bab lar yɛ cɛ jɛn cɛ tɛnɛ kɛ 10 cɛ tɛnɛ kɛ 15 minute ka ni thany. Lakin kamɛ ni yɛ time da cɛ ŋä mɛ la kam yɛ time da mɛ ŋa̱c jɛ woo thaŋ kun ca guic jɛ kɛn ci lar ni duɔr. Thaŋ kun ca guic jɛ kɛn tekɛ time da mɛ kua spend. Guic kɛn ni woo dɔŋ nhɔŋ ni ruac cɛ dɔŋ ni ruac. Nuŋ ni yɛ riet mɛ risale mɛ jɛn bab lar yɛ ɛn woo kɔn wa gɔaynä. Kɔn nuɔrä kɔn wa gɔaynä ɛ gaat nuɔrä. Jɛn baba lar yɛ bi mal Kuɔth tëë kɛɛl.